Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 147. Bismillahirrahmanirrahim. Amma burhanu wujudihi ta'ala fa hudusul alami. Li'annahu law lam yakun lahu muhdisun bal hadasa bi nafsih lazima ay yakuna ahadul amrain al mutasawiyaini musawiyan li sahibihi rajihan alaihi bila sabab wa huwa muhal. Wa amma burhanu wujudihi ta'ala fa hudusul alami, li'annahu law lam yakun lahu muhdisun bal hadasa bi nafsihi lazima ay yakuna ahadul amrainil mutasawiyaini musawiyan li sahibihi rajihan alaihi bila sababin wa huwa muhalun. Adapun sebagai bukti yang bersifatnya akli tentang hal adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka secara akal yang pertama adalah perubahan alam. Dikarenanya, andai kata alam yang laku dan yang bersifat dengan perubahan, hana yang melakukan perubahan, tetapi bisa jadi berubah ia alam dengan sendirinya, sungguh bahwa na adalah satu dua pekerjaan yang sama antara na dengan hana, tentu saja jih akan sama bagi laén jih. Padahai tidak mungkin karena satu dengan dua yang sama, maka dia menjadi debat yang rajihan alaihi, untuk lebih berat satu daripada dua, padahai dengan hana mempunyai sebab. Padahal demikian, dua benda yang sama, lalu tiba-tiba jadilah dia lebih berat kepada saho, penyebab jih dengan hana sapeue, ini adalah hal yang hana mungkin diterima oleh akal. Kesimpulan, dalam penjelasan pokok yang ka lalu, Allah merupakan saboh zat yang wajib na. Tentu adalah menyatakan yang bahwa tentang hai anak na Allah Ta'ala itu satu perkara yang perlu diyakini. Lalu yang kedua, tentang hai sifat na yang na bak Allah, itu juga satu hal yang perlu diyakini. Yang pertama, perlu diyakini na Allah. Dan yang kedua, sifat na yang na pada Tuhan perlu juga geutanyoe imani. Ban dua-dua jih adalah wajib. Wajib yang pertama, taimani na Allah. Wajib yang kedua, taimani na yang na bak Allah itu adalah wajib. Artinya, pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sifat jih adalah wajib. Dikarenakan karena pada Allah Ta'ala adalah sandra sifat Allah yang na, hanya yang pertama dengan bak Tuhan punya sifat na. Apabila Allah bak zat Allah na sifat, sifat na. Sedangkan sifat yang kon sifat na, yaitu lawan hana, maka pada Allah Ta'ala tetap selalu dalam posisi na. Pakon keu jeuet dalam posisi na? Karena pada Allah hana kemungkinan akan troh hana, dan hana kemungkinan dia akan memang gadôh na, dikarenakan karena bak Allah Ta'ala hana dua boh sifat, hana sifat na dan hana sifat hana. Malah bak Allah Ta'ala nyang na saboh sagai sifat, yaitu sifat na, sedangkan sifat hana, hana bak Tuhan. Apabila bak Allah Ta'ala hana sifat hana, hanya bak Tuhan nyang na sifat na, tentu apakah na nyan selalu atau na nyan bisa jadi akan perubahan? Balek, untuk hilang hana, untuk gadôh na, harôh teuka hana. Lalu kemudian pada Allah hana sifat hana, maka abadilah sifat na. Apabila abadi sifeuet na, geukheun teuk na Allah itu wajibil wujud. Andai kata bak Allah Taala hana sifeuet na, dan sifeuet na nyang na bak Tuhan kon wajéb. Sunggoh nyang bahwa meunyoe kon wajéb na nyang na bak Tuhan, sunggoh nyang bahwa na Allah Taala itu han teurimong lé akai. Pakon han teurimong lé akai na Tuhan meunyoe kon bak Allah Taala na saboh sifeuet na? Karena pakri cit na sifeuet hana, na sifeuet hana. Sama dengan na troh na, na troh hana. Hanya sekadar taakui na Tuhan, tapi sifeuet na kon wajéb. Nyoe sunggoh han teurimong lé akal. Pakon han teurimong lé akal teuk bak saboh barang nyang gadôh na troh hana, óh gadôh hana troh na, han teurimong lé akai bak Allah Taala pakon? Meunyoe keubeutulan adalah na deungon kareuna gadôh hana, atawa deungon kareuna na ka troh hana deungon kareuna iminah na. Teutapi seumata-mata troh na bukanlah kareuna ka gadôh hana, dan seumata-mata troh hana kon kareuna ka gadôh na. Sabab dua hal teuseubut, sifeuet na, sifeuet hana, dijih mutasawiyaini, dijih sama. Hana geuhon sifeuet na, hana teuga sifeuet na, hana phui sifeuet hana, dan kira-kira jih hana kureueng sifeuet hana. Sadub dua. Apabila salah satu daripada dua sifat itu adalah sama-sama brat, sama-sama göt, sama-sama sadub, maka hana mungkin lé satu daripada dua itu sanggob mengalahkan satu. Artinya, harôh meunang na kareuna jipeutalo lé hana, atawa meunang hana kareuna jipeutalo lé na. Padahai dua barang tersebut dua barang yang bersamaan. Kalau demikian adalah pada Allah Taala hanjeuet na sifeuet hana. Maka hanjeuet na sifeuet hana, tinggailah na sifeuet na. Watée ka tinggai na sifeuet na, jadilah na nyang na bak Tuhan itu wajéb. Artinya, na nyang na bak Tuhan wajéb, uroe nyoe tateukeudi Allah Taala dalam posisi tayakin na, lalu kemudian masa nyang ka lalu likot harôh dalam posisi na. Uroe nyoe Allah Taala tayakin dalam posisi na, masa depan keu-keue barangkajan harôh posisi na. Pakon keu jeuet ukeue sabe-sabe na? Kareuna meunyoe na troh hana meusiat, berarti na Tuhan kon wajéb bak watée troh hana. Meunyoe na siat di likot yoh gohlom na Tuhan na iduek hana, berarti na Allah kon wajéb kareuna awai-awai lé na hana. Jadi, dengan karena demikian, inilah alasan nyang dilakée lé Teungku dengan dali adalah burhan, teugeubeukat burhan, tentu adalah kon dali nakli, tetapi adalah dali akli, Teungku. Perbedaan antara dali nakli dengan dali akli, dali akai ngon dali kira-kira dasar, dali nakli Al-Quran dan hadis. Dua macam dali tersebut untuk menentukan na Tuhan. Lalu kemudian geikut sertakan na nyang na bak Tuhan nyan wajéb atau hana. Nyoe sama dengan payah taikut sertakan dengan dali akli. Artinya, tateumeung na Tuhan nyan nyang bersifat jih wajéb adalah harôh tapeugét dengan dali akal. Ngon dali akal tateumeung na Tuhan wajéb. Tetapi kon ngon dali akal, ngon dali nakli menentukan na Tuhan wajéb. Tuhan wajéb na. Lalu kemudian untuk iteumé barang nyang wajéb na lé akai teuh, nyan harôh pakai dengan dali akli. Dengan singkat kata, dali nakli Al-Quran dan hadis untuk menentukan na, dan dali akli yaitu untuk iteumé na. Dali akli adalah untuk iteumé na, dali nakli adalah untuk na. Kemudian bagaimana dali nakli untuk na? Allah neupeugah keudroe na, itu dali akli. Allah neupeugah keudroe lôn wajéb na, itu dali akli. Lalu apakah barang nyang ka neupeugah lé Tuhan droeneuh na, dan kemudian droeneuh wajéb na, iteumé barang nyang ka neupeugah lé Tuhan? Han iteumé, maka watée han iteumé bukan menunjukkan hana. Watée ka iteumé, kon ngon iteumé na. Nyan bak lé tempo nyoe. Saboh barang na, iteumé lé akai teuh na. Lalu adalah capli na dan bak capli na keueung. Iteumé lé akai teuh keueung capli, uroe iteumé lé akai baru na keueung, atawa yoh gohlom iteumé lé akai ka awai ka keueung? Phon kon capli keueung. Barô takui nyoe hana. Watée keunong bak ibi geutanyoe nangko. Watée ka keunong bak ibi geutanyoe, nyoe bi keueung. Nyan barô troh atawa yôh golom takab geutanyoe ka na capli keueung. Begitulah iteumé lé akai teuh na Tuhan. Andai kata akai geutanyoe umpama hana tapakèk sama sekali, nyang Allah tetap bak posisi na. Lalu kemudian akai geutanyoe nyang kira-kira tapakèk beuiteumé na, di na treb, di na gleh, di na beureuséh jiteumé na Tuhan, di na ceurdah akai manusia. Meunyoe akai geutanyoe ceurdah bacut, jiteumé na dan jiteumé wajéb na. Ceurdah bacut teuk iteumé na leubeh lom beureuséh bak iteumé na. Ceurdah bacut teuk leubeh beureuséh bak iteumé na. Minimal meunyoe geutanyoe paleng kureueng, barang na beutateumé na, paleng kureueng. Pakon keu jeuet barang na beutateumé na, nyak geukheun adalah geutanyoe nyang tukang nyan ka beutôi. Sabab barang na tateumé na, barang hana tateumé hana, ka beutôi. Barang na tateumé lagée na, ka beutôi. Barang na taakui na tapi kon lagée hana, ka salah. Ka phon tu? Capli na, iteumé keueung, beutôi. Keumudian capli na, iteumé keueung, kiban keueung lagée sama nyum saka, salah. Sabab tateumé keueung kon lagée keueung nangko. Begitulah Allah Taala beuiteumé lé akai teuh na, pakon lé akai geutanyoe beuiteumé Tuhan na, kareuna Tuhan na. Kiban beuiteumé lé akai teuh na Tuhan, kiban na nyang na bak Tuhan. Meunyoe na nyang na bak Allah hana sama deungon na bak geutanyoe, beuiteumé lé akai teuh na Tuhan, tapi hana sa ngon na nyang na bak ureuëng. Tingkat nyan kheueh meurupakan wajéb ateueh manusia untuk memaklumi dan untuk mengetahui nyang dalam istilah agama geukheun awaluddin ma'rifatullah. Ya, sudah. Kalau demikian, inilah sebagai bukti yang menunjukkan yang bahwa Allah Taala itu wajib na. Oh, ka wajib na Allah Taala teuh dali hudusul alam. Peue makna hudus nyan? Baru. Makna baru pakri, dudoe na. Makna dudoe na pakri, nyan beutôi nangko. Makna baharu adalah sesuatu nyang hana abadi. Hana jiduek bak thot meunyoe bak potongan, hana jiduek bak thot meunyoe kira-kira jih bak zameun, hana jiduek bak thot meunyoe bak teumpat. Nyan baharu. Sesuatu nyang hana lagée thot teumpat, baharu. Sesuatu nyang hana lagée thot zameun, baharu. Sesuatu nyang hana lagée thot potongan, baharu nangko. Ha, itu muphom lagée thot nangko. Geutanyoe na beungoh rumoh, inoe keunoe nangko. Bunoe yôh ka lôn taduek teudong, jinoe ka teulipat aki meunoe nangko. Bunoe yôh tateubiet poh 9, jinoe ka poh 10 nangko. Seumangat inilah menunjukkan nyang bahwa baharu nangko. Allah Taala hana tanyoe nangko, antara hana baroe ngon uroe nyoe, hana hinoe ngon hideh, hana lagée nyoe ngon lagée jih nangko. Pakri cit hana sapeue na bak Tuhan nangko. Hana zameun bak Allah Taala, hana teumpat bak Allah Taala, dan hana model bak Tuhan nangko. Makna hana model kiban tatanyong Tuhan neuduek, neudong, neuéh, hana model. Tatanyong pajan phon na uroe nyoe singoh trok ukeue hana model. Tatanyong bak Allah Taala pat hinoe hideh hana teumpat nangko. Sama dengan zat nyang na hana meuikat ngon zameun. Zat nyang na hana meuikat ngon teumpat. Zat nyang na hana meuikat ngon potongan. Nyan ban zat Tuhan. Nyan nyang toh nyang kon Tuhan, asai na satu daripada lhée itu kon Allah nangko. Satu daripada lhée na hana meucéh bak lhée nangko. Na potongan mantong kon Tuhan. Na zameun mantong kon Tuhan. Na teumpat mantong kon Tuhan. Ulam nyang malée pat teumpat nangko. Ha, nyoe nan sebagai tanda geutanyoe ureuëng nyang ka mukmin untuk taseumah Allah Taala nyang toh Allah Taala nangko. Saboh zat nyang na, teutapi Tuhan na hana pat. Saboh zat nyang na, teutapi hana kiban. Saboh zat nyang na, teutapi hana pajan. Itulah Allah Taala. Inilah makna jih hudus alam. Makna hudus alam pakri mubah bak alam. Teupatah perubahan nangko. Alam sebelum jih hana, jinoe ka na. Alam jinoe na, enteuk hana, itu keu ubah. Baroe geutanyoe gohlom carông, uroe nyoe ka carông. Uroe nyoe carông, singoh lusa troh beudôh. Baroe geutanyoe miskin, uroe nyoe ka kaya, uroe nyoe kaya singoh troh gasien. Itulah menunjukkan perubahan. Meunyoe meunan, posisi alam adalah adam. Wajib. Posisi Allah adalah wujud. Meunyoe meunan, adam nyang na bak alam dan wajib nyang na bak Allah Taala, yaitu bak Allah wajib wujud dan bak alam hana wajib wujud. Meunyoe bak Allah wajib wujud, maka pakon Allah wajib na, karena bak Allah saboh sagai sifeuet nyang na, na. Pakon bak geutanyoe hana wajib na, karena bak geutanyoe na dua boh sifeuet. Na sifeuet na, na sifeuet hana. Bak Allah wajib ileumèe, bak geutanyoe hana wajib na carông. Pakon keu jeuet wajib carông bak Tuhan, karena bak Tuhan hana bodoh. Bak geutanyoe pakon keu jeuet hana wajib carông, karena bak geutanyoe jeuet troh bodoh. Dan selanjutnya. Inilah maknanya geukheun adalah hudus alam. Kemudian, meunyoe kebetulan Allah Taala lagèe nyan sifeuet jih wajib tayakini karena sebagai bukti nyang bahwa Allah Taala itu wajib dengan hudus alam, apabila atra nyoe kira-kira jih bak Allah Taala na, kemudian na keudroe jih, hana mungkin, pakon keu jih hana mungkin na keudroe, dikarenakan karena dua boh barang nyang sama, han ék kira-kira jih talo saboh meunyoe deungon droe jih. Mau tidak mau, harôh na ureuëng siblah teuk nyang leubeh rayeuk, na siblah teuk nyang leubeh geuhon. Lalu kemudian bak Allah Taala adalah na saboh sagai nangku, sifeuet na. Meu'ah nangku. Nyoe keu geutanyoe nangku. Keu geutanyoe nyang ka dewasa, dewasa bacut nangku. Laén ureuëng nyoe nangku. Ureuëng nyoe likot nyoe, ureuëng nyoe hana jeuet, teuh ukeue mungken ka jeuet nangku. Watèe beuet nyoe hana jeuet, 5 thôn teuk teuh beuet ukeue jeuet nangku. Karena na pat preh. Nyoe hana pat preh nangku nyoe. Pakon keu jeuet kira-kira jih Allah Taala nyang peuna alam? Karena bak alam na dua boh sifeuet nangku. Sifeuet na, sifeuet hana. Untuk troh na beugadôh sifeuet hana nangku. Muphom nangku? Barô troh na beugadôh sifeuet hana nangku. Hana mungken troh carông meunyoe gohlom gadôh bodoh. Hana mungken na kaya meunyoe gohlom gadôh gasien. Hana mungken na rayeuk meunyoe gohlom gadôh ubeuet. Keumudian, meunyoe meunan untuk troh rayeuk, payah gadôh ubeuet nangku. Untuk troh carông, payah gadôh bodoh. Untuk troh kaya, payah gadôh kira-kira jih miskin. Geutanyoe taneuk mita beucarông, peue atra buet nangku. Nyang ureuëng nyoe likot nyoe jak bak dayah mandum jak mita carông nangku. Troh keunoe peue buet nangku. Mita carông peue jak boh bangai nangku. Bangai nyang ka teumé gampông troh keunoe boh bacut-bacut nangku. Siuroe, sibuleuen, sithon, 2 thon, 5 thon, han gadôh bangai nyang teumé. Teuba gampông puwoe teusot. Sama dengan ubena ék puwoe gampông carông nangku. Nyang nangku-nangku ubena ék puwoe gampông, ék puwoe carông gampông. Kiban jaweueb? Di na lé gadôh bangai nangku. Di ureuëng laén 1 thon ka gadôh bangai. Di nyoe 10 golom gadôh bangai. Sama dengan puwoe teusot nangku. Jadi meunyoe meunan, nyang ék kira-kira peugadôh bangai kon carông nangku. Nyang ék peugadôh gasien kon kaya. Pakri cit nyang ék peugadôh gasien lé sidroe ureuëng nyang bak ureuëng nyan hana gasien. Nyang ék peugadôh carông lé sidroe ureuëng bak ureuëng nyan hana carông. Bak ureuëng nyan nyang kira-kira hana bangai. Nyoe hinoe beudah jak beuet nangku. Jak meurunoe, awamé 100, jak peurunoe, jak peurunoe. Meunyoe teungku nyang seumeubeuet hana geuturi amé 100, teutap lagée soe teungku. Pakon ya sa, teungku hana jeuet, dia hana jeuet teungku, han gadôh teungku. Jadi nyang tajak meurunoe keunoe adalah iéleumé nyang na bak teungku nangku. Bak teungku hana lé bangai amé 100, teugeupeurunoe geutanyoe ka jeuet teungku. Bak teungku hana lé bangai kiban dikeue lam baréh, geutanyoe hana jeuet, jinoe ka jeuet teungku. Tapi bak teungku pih bangai, artinya tanyoe pih bangai, beugadôh bangai bak sadé-sadé bangai tu, han gadôh. Sedangkan bak Allah Taala saboh sagai nyang na bak Tuhan nangku. Peue atra nyang na bak Tuhan nangku? Na, hana, hana. Peue atra nyang na? Na carông, na teuga, na rayeuk, na udeb, na dumpeue nyang na bak Tuhan saboh sagai nangku. Berhubung demikian, ureuëng bangai ék neupeugadôh carông lé Tuhan. Neupeujeuet keu carông, ureuëng bangai ék neupeujeuet keu carông lé Tuhan. Kiban neupeujeuet keu carông ureuëng bangai, neupeugadôh bangai. Artinya neubi, pakon ék peugadôh bangai lé Tuhan bak geutanyoe nangku? Bak droe hana bangai nangku. Pakon ék peugadôh kaya lé Tuhan bak ureuëng? Bak droe Tuhan hana gasien. Pakon ék peugadôh hana bak ureuëng, lalu nyan jadi manusia na, karena bak droe Tuhan hana sifeuet hana na. Nyan kai timbong nako. Meunyoe na geukheun soe peugadôh hana, teungku, han mungken nako. Sabab bak teungku pih na sifeuet hana nako. Cuma droeneuh nyan keu tanda deuh meulalui lidah droeneuh nyan mantong sagai. Nyang peugadôh Allah Taala. Nah, nyoe adalah geukheun dali akli, leubeh jitu, leubeh gleh, leubeh mangat jiteurimong lé akai. Sudah. Wa dalilu hudusul alami mulazamatuhu lil a'rad al hadisah min harakatin wa sukunin wa ghairihima wa mulazimul hadisi hadisun. Wa dalilu hudusil a'radi musyahadatu taghayyuriha min adamin ila wujudih wa min wujud ila adam. Wa dalilu hudusul alami, wa dalilu hudusil alami mulazamatuhu lil a'radil hadisah. Bunoe sebagai bukti nyang bahwa na Allah baharu alam. Alam dalam posisi dasar hana. Jinoe ka na. Óh ban ka na alam jinoe sama dengan jih hana mungken na keudroe jih gadôh hana. Pakon? Karena na ngon hana bunoe sadub, jinoe ka talo hana ka troh na, hana mungken. Musti na ureuëng peuna, soe tukang peuna, soe nyang ék peuna. Alasan tapeugah, soe nyang ék peuna. Tapi keu lé kiban cara beutroh na peugadôh hana. Barô na peugadôh hana. Soe nyang ék peugadôh hana nyak troh na. Zat nyang bak zat nyan bék na sifeuet hana. Soe nyang ék peugadôh peucarông bak troh bangai. Zat bak zat nyan nyang bék na sifeuet bangai. Maka geukheun teuk soe nyang ék peugadôh? Allah. Pakon meucéh Allah nyang ék peugadôh? Ék peukaya ureuëng, ék peumalém ureuëng, ék peucarông ureuëng, ék peudumpue ureuëng, pakon? Karena tanyoe mandum Tuhan hana nyoe. Maka ék neupeuna bak gob nako. Kemudian itulah makna jih geukheun adalah hudus. Dan dali baharu alam. Teuneuk alam nyoe baharu, dudoe na nako. Dudoe na alam nako. Nyoe bak tapeugah dudoe na alam, itu adalah keu dali na Allah Taala. Dan dali baharu alam itu jimulazimnya lé alam bagi sifeuet nyang baharu. Dan neuk teupeu alam nyoe baharu takalon sifeuet nako. Makna kalon sifeuet nyoe teungku nyang kira-kira nyang ka glah lhée watée nako. Nyoe teungku nyang ka glah sa nyoe takalon lôn tuan nako. Teungku nyang na glah sa, barô glah sa nako. Takalon lôn tuan Nabi sanggai bilék geuh mantong. Jadi teumulang wamé-wamé nako kan. Ada deungoe apa teupeu nako. Kan karena bodoh mantong glah sa nako. Tapi dia nyang ka ék glah lhée watée nyoe ka jeuet nako. Ada han meuteumé karena gambaran untuk meuteumé glah peuet glah limong nako. Keu dali nyang baharu alam nako. Jimulazim bagi a'rad. Alam di jih soe peugah alam nyoe baharu nako. Makna baharu dudoe na nako. Nyoe kira-kira meunyoe na ureuëng tuha nyang paleng tuha hinoe sidroe tatanyong, "Eh, umu Teungku Nek ka na lampôh nyoe?" Ka na geuyue. Meunurot Teungku Nek tanyong, watée abi Teungku Nek barô jih bak yah lôn pih lôn tanyong ka na lampôh nako. Han kira mata udeb nek droeneuh nyan tatanyong bak Teungku Nek, boyoe putik Teungku Nek ka na, geupeugah lé nek tulông ka na lampôh. Peue ék lom nangko-nangko. Tatanyong sangkira mantong Nabi Adam, tatanyong troh droeneuh ya Nabi Adam, troh keunoe ka na donya, peue jaweueb nangko? Teukeudi Nabi Adam mantong udeb inoe nangko. Ya Adam, droeneuh neupeutrön lé Tuhan u bumoe, ka na tanoh, peue jaweueb? Ka na nangko. Meunyoe peugah dudoe na, soe peugah nangko? Nah, ka hai patéh lakée nangko. Ubé ék na ureuëng ka tatanyong ka awai na, ngon lôn awai na tanoh kheun Nabi Adam. Jadi nyang peugah tanoh nyoe donya nyoe dudoe na soe peugah nangko? Geukheun teuk pat dali, ha, takalon teuk bék tapike keu zat nangko. Sifeuet nyang na iduek bak tanoh, ha, aneuk nyoe keu ngaran nangko. Sifeuet nyang na iduek bak tanoh kiban nangko. Jinoe watée keunong leuhop leumiek, leumiek. Watée tho, watée lagée nyoe ka sigoe Jumaat tho uroe mabée, mabée. Watée ka ramé geutanyoe jak gadôh naleueng, peungeuh. Watée hana tabloh-bloh le naleueng, le. Meunyoe meunan, itulah menunjukkan nyang bahwa di jih sifeuet jih ubah. Peungeuh, seupôt, tawa jiôh, le, niet, kosong, seungue nangko, nyan sifeuet. Meunyoe sifeuet jih nyang jiduek bak jih baharu, zat wajéb baharu. Ya. Jadi geukheun teuk lé di nyoe, wa dalilu hudusil alam mulazamatuhu lil a'radil hadisah. Pat tateupeue langét nyoe na baharu. Pat tateupeue bumoe nyoe na baharu. Takalon sifeuet nyang na bak langét, takalon sifeuet nyang na bak bumoe. Sifeuet nyang na bak langét, até kira-kira jih tôb dari dok, seupôt, hana buleuen, hana deuh bintang. Até teuka alam cerah, peungeuh jih. Meunyoe nan perubahan. Takalon sifeuet nyang na bak alam, até lagée nyoe hat, peungeuh. Kemudian teulop mata uroe seupôt, itulah na sifeuet ubah. Sehingga geutanyong, toh dali na Tuhan? Geujaweueb lé ureuëng jaweueb, dali na Tuhan, até uroe hana payah tép nyoe. Aneh nyoe geuyue kan? Nyang jinoe na ureuëng tanyong, toh dali na Tuhan Teungku, nyang jinoe hana peureulée panyöt Teungku. Man meunyoe meunan geujaweueb peue takheun, kon nyan nyang lôn tanyong, dali na Tuhan toh Teungku. Nyang ka geujaweueb, nyang ka beutôi Teungku. Tanyong lé ureuëng laén, toh dali na Tuhan Teungku, nyang bawa até malam hai tem peungeuh mana lampu Teungku. Ada dasar jaweueb, bandum beutôi Teungku. Inilah menanyakan nyang bahwa bak alam tersebut na sifeuet ubah. Até uroe hana peureulée lampu, até malam harôh na lampu, até seupôt kira-kira gadôh mata uroe, até teubiet peungeuh mata uroe, nyan mandum-mandum keu dali adalah perubahan. Peue teuma nyang ubah nyoe, ubah sifeuet. Meunyoe ka ubah sifeuet, pat jiduek peungeuh bak rumoh. Pat jiduek kuta bak rumoh. Meunyoe nan, rumoh nyoe, tanoh nyoe, langét nyoe, alam nyoe baru. Ka meudeungoe kesimpulan. Nyang kai deungoe kai. Kemudian satu ilat. Ilat nyang kedua, toh sifeuet nyang ka bak jih tapi sifeuet baharu min harakatin. Di jih na leungoe, wa sukunin, di jih na seungab, wa ghairihima, dan keuhai cit seungab ngon leungoe Teungku. Até ilhab até hana angén seungab. Até ilhab lagée geutanyoe nyoe seungab, até saboh watée teuk leungoe. Berarti bergerak itu satu sifat, diam itu satu sifat. Bak Allah Taala na dua peuet, na leungoe, na toe, na seungab, na toe, na jiôh, hana bak Tuhan Teungku. Nyang na saboh sagai sifeuet bak Allah Taala, kuasa alim, jahil hana. Saboh sagai kudrah, leumah hana. Nyang na saboh sagai sifeuet hayah, mamat hana. Nyang na saboh sagai sifeuet kalam, sukut hana bak Tuhan. Cuman apabila sifeuet jih baharu Teungku, ka meunan ka peungeuh até taseumeucah, ka kuta até hana ureuëng jak, ka leupie até keunong ié, ka seuuem até keunong uroe, ka liseb até keunong ujeuen, ka mabée até keunong udeb droe. Man deungon karenanya itu nyoe tanoh nyoe baharu. Wa mulazamatul hadisi hadisun. Sesuatu nyang meuikat deungon sifeuet hadis, hadis. Ya. Nyoe nan taneu nyoe kira-kira bak peunyeumbahan nyang iseumah lé ureuëng seumah. Na baharu sifeuet bak beunda nyan, patong ngai peuduek dikeue seumah Teungku. Na sifeuet ubah bak patong nyan, baroe hana uroe nyoe kana ubah. Ban-ban tapeuduek gleh 2 thon ka kuta ubah. Kemudian di jih macam-macam tapeugisa keu timu keu barat pih tem ubah. Nyoe nan nyan kon Tuhan Teungku. Adapun nyang sifeuet Allah Taala itu kira-kira jih pakri, hana iduek sifeuet baharu. Lagée sot sabe-sabe bak Tuhan. Teuga sabe-sabe. Pakon han troh lapée, hana lapée. Carông sabe-sabe, pakon han troh bodoh, hana bangai. Udeb sabe-sabe, pakon han troh mamat, hana mamat. Na sabe-sabe, pakon hana, karena hana sifeuet hana. Nah, beginilah kira-kira analisa yang kita pelajari, sehingga adalah pelajaran jinoe meurunoe dengan tauhid, jelas meuteumé Allah Taala na, dan na nyan wajéb, dan pat teumé na lagée na. Wa dalilu hudusil a'radi, dan kemudian sebagai bukti baharu a'rad, leungoe meugrak, toe jiôh, peungeuh, seupôt, soe peugah nyan kira-kira jih baharu, musyahadatun taghayyuruha min adamin ila wujud, wa min wujud ila adam. Dan neuk peugah sifeuet nyoe baharu, soe peugah teuma? Ta-eu nyoe. Kiban makna ta-eu? Até keunong angén, leungoe, até piôh angén, seungab. Oh, meunyoe nan sifeuet nyoe adalah baharu. Até keunong ujeuen, leukiet, até keunong ujeuen, leusyep, até keunong udeb tarom, ma peuna uroe, ma abée. Sama dengan untuk deuh ta-eu na ubah sifeuet hana payah peugah. Lalu kemudian yang pertama, apabila ka ta-eu na ubah sifeuet sama dengan ka deuh ta-eu ubah, dan kemudian nyang deuh ubah nyan bak sifeuet, maka sama dengan zat juga hana mungken jiduek sifeuet nyang baharu bak zat nyang kira-kira jih kon baharu. Óh ujong jih pakri, buktilah nyang bahwa sifeuet tersebut adalah hana mungken jeuet keudroe dan troh keudroe, tetapi Allah yang menjadikan. Apabila Allah Taala nyang jeuet peujeuet, maka meuteumeulah keusimpulan alam semesta hana mungken na meunyoe kon Allah Subhanahu wa Taala nyang peuna. Sudah. Nyoe adalah isi pokok matan penjelasan dali akli. Kemudian dipeugah ada penjelasan nyang agak lebih lanjut bacut teuk lé Teungku. La khafa'a annal alama minas samawati wal ardin wa ma fihima wa ma bainahuma ajramun mulazimatun li a'radin taqumu biha min harakatin wa sukunin wa ghairihima. La khafa'a annal alama minas samawati wal ardin wa ma fihima wa ma bainahuma ajramun mulazimatun li a'radin taqumu biha min harakatin wa sukunin wa ghairihima. Hana lé meusigoe pih padub bak geutanyoe nyang ka lheueh tadeungoe penjelasan di likot. Makna la khafa'a, hana lé padub. Peue atra hana padub, peue atra peugah meunoe. Meunyoe geupeugah meunoe, geuneuk peugah beunda, geuneuk peugah rumoh, geuneuk peugah bangunan, hana lé padub, ka deuh taeu bangunan. Meunyoe meunoe kon geuneuk peugah bangunan nangko, peue nyang geuneuk peugah? Geuneuk peugah huköm. Geuneuk peugah huköm, huköm na Tuhan nangko. Geuneuk peugah huköm teuga Tuhan nangko. Meunyoe nan meunoe kon geuneuk peugah, kon geuneuk peugah beunda nyang deuh. Meunyoe geuneuk peugah kon meunoe kon beunda deuh, hana lé teusöm nyang bahwa, hana teusöm barang geupeugah meunoe kon nangko. Nyoe nan huköm nyang geupeugah meunoe kon, tanyoe hana lé kaku. Pakon? Karena ka lheueh geupeugah meunoe kon nangko. Ite muphom? Nyan barang nyang ka lôn peugah, lôn peugah lé, ka abéh lôn peupeungeuh, ka abéh lôn peupeungeuh, hana lé ragu. Ka deuh neueu rumoh, ka deuh. Pakon? Karena tabeng-tabeng nyang ka meunoe kon ka abéh geupeuleuh, ka abéh geutarek, ka deuh memang rumoh asli nangko. Nyan geukheun ka gadôh adalah barang nyang padub sifeuet jih trang, sifeuet jih isi, maka deuh lah beunda isi. Nyoe geutanyoe beuet kon untuk peugadôh beunda isi nangko. Kon untuk peuteumon ureuëng beuet nangko. Kon untuk peugöt rupa ureuëng beuet. Pakri cit untuk peucarông peugadôh bangai nangko. Peugadôh bangai, peugadôh sakét roh nangko. Jadi meunyoe meunan, deungon penjelasan meunoe kon neupeugah, nyoe ubena barang nyoe ka deuh. Iban ka deuh, lôn ka troh bak tingkat nyan jeuet peugolom, golom. Sama dengan ka deuh nangko. Meunyoe nyoe hana geubuka meunoe kon, sama dengan lagée nyoe sang-sang nan ka jeuet, sang-sang meunan pengertian nangko. Jadi meunyoe nan teugeukheun hana lé teusöm di sinoe, peue atra nyang hana teusöm, peue atra geupeugah. Ngon peue gadôh dan gadôh lapék nyang deuh, peue atra barang. Meunyoe barang nyan barang sifeuet jih beunda, barô deuh taeu beunda, beugadôh beunda gata. Meunyoe barang nyan sifeuet keuneuk peugah barang maknawi, beugadôh jih ngon taeu kira-kira jih beunda deungon alat maknawi nyan. Ite muphom nangko? Ka meunan nangko. Ha, lôn boh cuntoh nangko. Tawoe rumoh, enteuk tawoe rumoh, meuteumé tumpôk ié manok saboh nangko. Nyan, meunyoe geukheun ka lheueh ka pinah ié manok, peue kalom? Ka lheueh ka boh, ka lheueh nangko. Meunyoe geukheun ka gleh ié manok, ngon peue taeu nangko? Ngon peue taeu? Bèk lé ngon peue taeu ié manok nangko. Peue atra ié manok nangko. Ié manok beunda deuh peue hana nangko. Beunda deuh. Nyoe nan cara peugleh bèk lé teutangieng mata na tumpôk nangko. Ateueh tangieng mata bèk lé na tumpôk ié manok nangko. Nyan geukheun ka gleh. Kemudian dalam ié manok na najih nangko. Lam ié manok na najih nangko. Meubarô gadôh najih ngon peue taeu? Ngon mata nangko. Kon nangko, ngon até, ngon ileumèe nangko. Ya. Beuleuheun nangko, meuhai item phom nangko. Tawoe rumoh na ié manok saboh tumpôk. Nyang ka boh ié manok nangko. Ateueh tawoe kan, ka lheueh ka boh, ka, nyoe hana lé nangko. Nyan peue atra ka gadôh? Tumpôk nyang ka gadôh. Pakon tumpôk ié manok ka gadôh? Karena ka takalon ngon mata. Pakon ka jeuet ngieng payah pakai mata? Karena beunda nyan beunda deuh, beunda isi, beunda lahé. Ateueh tangieng ngon mata lahé. Lam ié manok na najih. Tatanyong ié manok ka lheueh ka boh, ka lheueh. Nyoe neuci eu. Dan nyang sigoe teuk, najih ka, suci ka. Kiban ka peugleh? Ngon peue peugleh najih nyan? Najih nyan na laén manok. Bang geutanyoe ngon peue ka boh? Lôn cok tisu lôn sampôh, kemudian lôn cok pèn lôn lap. Golom gleh, èk manok nyang ka gadôh. Najih? Ada maksud. Pakon? Karena peugadôh najih kon ngon tisu, peugadôh najih kon ngon kira-kira pèn. Peugadôh najih adalah ngon siram ie suci menyucikan, ya. Payah plè ie suci menyucikan. Nyoe meunan ka boh, kon nangku. Lôn cok meunan mantong laju, lôn plè mantong ie nyan mantong ban ka gadôh, ka hana lé mata geutanyoe nangku. Nyan nyang ka gadôh adalah èk manok. Najih bak thot tinggai nangku. Ngon peue taeu? Ngon mata até. Peue atra na mata até, beuna ileumèe. Nyoe na meunyoe ileumèe hana taturi toh najih, sama dengan adak di mata ulèe ka gleh. Iya na mata. Meunyoe na, meunyoe atra nyoe hana lom tamaklumi pakiban dali-dali, adak tapeugah lôn ka lheueh deungoe beuet nyang Tuhan golom teuntèe gleh bak donya. Sabab golom tangieng ngon mata até. Ha, meunyoe nan, untuk terbuka sebarang-barang nyang padok bak tanyoe hana lé padok, geukheun teuk la khafa'a. Hana lé padok. Peue atra nyang hana padok lé? Hana padok esa Tuhan, hana padok sidroe Tuhan, hana padok wajéb na Tuhan, hana padok teugak Tuhan, hana padok carông Tuhan. Nyan sama dengan jih barang jih barang nyang maknawi. Deungon peunjelasan meunokon lé geutanyoe hana lé teusom annal alama. Bahwasanya alam ateueh miyueb, pane alam daripada alam langét, wal ardin dan alam bumoe, wa ma fihima dan barang nyang na lam langét dalam bumoe, wa ma bainahuma barang antara langét ngon antara bumoe. Meunyoe meunan, langét, bumoe, asoe langét, asoe bumoe, i teungoh-teungoh, nyan mandum-mandum ajramun, itu jirim. Ban bandum nangku, jirim nangku. Peue atra jirim? Jirim itu adalah sesuatu benda nyang ta'khudul mahal. Icok teumpat. Nyoe geutanyoe nyoe watèe taduek ubena ukuran geutanyoe maséng-maséng icok teumpat bak taduek nangku. Watèe taéh panyang teuk icok teumpat sesuai dengan ukuran panyang badan. Watèe tajak teuk sesuai dengan ukuran tapak. Kemudian watèe taduek meudeh semacam teuk ukuran lagèe ukuran biasa. Nyan menggambarkan geutanyoe nyoe jirim. Meunyoe menggambarkan geutanyoe nyoe jirim, itu watèe taduek harôh icok lapang. Ini makna jirim. Dan kemudian beutôh nyang jeuet keu jirim. Nyang geukheun jirim adalah icok lapang. Kemudian peue atra nyang jeuet keu jirim. Nyan saat nyoe watèe jeuet keu jirim icok lapang. Tanyong sigoe teuk, peue atra nyang jeuet keu jirim? Pakon jeuet keu jirim? Jeuet keu jirim adalah nyang phon jeuet keu jisim. Meususon dilèe nangku. Meususon dilèe. Peue atra meususon? Meususon bahan jih. Meususon bahan, meususon seumén, meususon batèe, meususon anoe, meususon beusoe. Alheuh nyan watèe ka meusapat seumén, asèe, batèe, watèe neubeuet jeuet keu taméh. Nyan taméh ka jirim. Pakon taméh jirim? Karena jeuet keu taméh adalah na susunan. Yoh na susunan, maka jeuet keu jisim. Meunyoe meunan, alam ateueh, alam miyueb, asoe di ateueh, asoe di miyueb, asoe di teungoh-teungoh angén, nyoe mandum jirim. Nyoe kheun mandum jirim. Meunyoe mandum jirim sama dengan dijih kon Tuhan. Dan mandum jirim sama dengan dijih mandum jisim icok teumpat. Langét icok teumpat. Asoe langét icok teumpat. Bumoe icok teumpat. Asoe bumoe icok teumpat. Peue atra keu teumpat, peue barang nangku. Peue atra icok teumpat, peue barang nangku. Makna peue barang, meunyoe keubeutulan beunda gasa icok teumpat, gasa. Meunyoe keubeutulan beunda halôh icok teumpat, halôh nangku. Icok teumpat halôh nangku dijih. Umpama jih, tacok plôk ie tapeuduek saboh. Keumudian tacok kaca tapeuduek saboh. Taruwah ie lam kaca, dalam kaca iduek, peue atra duek nangku. Angén nangku. Nyang kosong hanjeuet nangku. Jirim cit nangku. Dan amé nyan tu jisim cit nangku. Meunyoe meunan neupeugah lé Teungku, ban bandum asoe langét, asoe bumoe, langét, bumoe, ajramun. Itu bandum jirim. Meunyoe mandum jirim, mulazimatun lil a'radi. Dia harus meuikat dengan sifeut. Meuikat ngon sifeut nangku, capli jirim, tapi jih kiban keueung. Saka jirim, kiban jih mamèh. Boh limeng jirim, kiban jih kira-kira masam. Geutanyoe jirim, kiban sifeut teuh geutanyoe nangku. Itu jirim. Meunyoe meunan ban bandum atra nyoe itu jirim, Pat jidong, taqumu biha min harakatin, nyang jidong ia kira-kira bagi arad nyang jidong dengan dia jirim, dan kemudian pane jidong sifeut harakatin meugerak, sukunin meuiem, wa ghairihima ubeuet, rayeuk, cok, jiôh, mirah, putéh, kuneng, nyan mandum-mandum meunyoe meunan, tiep jirim dia na sifeut, tiep sifeut jiduek bak benda, maka bandua peuet jirim dan jisim itu dua-dua dan arad jih itu baharu. Kemudian, wala naqtasir alal harakati wassukun, fa inna ma'rifata luzumil ajrami bi lahuma daruriyah likulli aqilin. Wala naqtasiru alal harakati wassukuni, fa inna ma'rifata luzumil ajrami lahuma daruriyah likulli aqilin. Kesimpulan nyang bahwa alam dan asoe alam itu dijih baharu. Alam dan asoe alam dia itu makhluk. Kemudian toh contoh jih asoe alam dan alam bandua makhluk dan sifeut jih juga itu makhluk, meugerak meuiem. Mulai phon pat nyang na kitab geupeugah keu sifeut alam meugerak meuiem, meugerak meuiem sagai. Pakon micéh geupeugah meugerak geuiem, pakon geupeugah sigoe rayeuk ubeuet. Pakon geupeugah sigoe miyueb ateueh. Pakon geupeugah sigoe putéh kuneng. Bukan meugerak meuiem sagai contoh lam kitab nangko. Ban mandum lam kitab meugerak meuiem, meugerak meuiem. Nyoe teuntèe bak kitab geupeugah contoh. Meunyoe teungoh ureueng nyoe beuet bakri, lam kitab geuboh contoh dua poh sagai. Meunyoe kon Zaidun Umarun nangko. Meunyoe kon Sidin tukang poh, si Umar tukang theun nangko. Hana ureueng laén lam donya nangko. Bèk pikir donya sagai dua droe nangko contoh nangko. Keu contoh nyang mangat muphom lé ureueng nangko. Neutuléh teuk wala naqtasiru, dan kami simpan di ateueh bergerak dan tenang, pakon ateueh sifeut alam cit meugerak ngon seungab sagai geupeugah. Meunoe karena bahwasanya turi, karena bahwasanya untuk tamakrifah sifeut nyang jiduek bak langèt meugerak ngon meuiem, itu adalah daruriyah, leubeh jeulaih likulli aqilin. Asai ureueng meuakai, meunyoe tapeugah, meunyoe kon meugerak deungoe, gohlom tapeugah ka muphom nangko. Meunyoe tapeugah, meunyoe kon ubeuet, putéh, jiôh beurayeuk. Meunyoe kon toe jiôh, trép na kali-kali lé nangko. Barô geuteupeue, oh, nyan sifeut alam. Pakon sifeut alam, bunoe kira-kira. Barô jinoe ka tuha. Bunoe mangat, jinoe ka hana mangat lé nangko. Bunoe kira-kira meukreuet-kreuet, jinoe ka gèt masak. Nyoe trép iteumé, ban tapeugah pakon. Meunyoe kon deungoe meugerak. Hana benda nyang sunyi nibak dua peue. Meunyoe nan, neuboh contoh lé nangko, contoh nyang paleng dekat, nyang paleng mudah peumahami lé ureueng nangko. Padahai sifeut alam kon meugerak ngon iem sagai nangko. Ka le sifeut laén nangko. Tapi pakon ngon meugerak meuiem sagai geupeugah nangko. Inilah karena nyoe, tapeugah bak ureueng, si ubeuet-ubeuet cara seumiké ureueng tapeugah meugerak meuiem muphom. Nyoe sapeue? Nyoe ilat boh contoh pakon nyang contoh sagai nangko. Hana meuleleh ngon ilat iban huköm nangko. Fanaqulu, maka kamoe kheun teuk, la syakka fi wujubil hudusi likulli wahidin minal harakati was sukuni. Maka meuteumeulah keusimpulan, hana lé ragu teuk beuôk teuntang hai wajéb baharu alam. Ho hanjeuet ragu lé, cit baharu alam nyoe, likulli wahidin. Tiep geutanyoe manusia, payah tayakini nyang bahwa alam nyoe baharu. Pakon? Karena takalon sifeut nyang na bak alam, yaitu baharu. Peue sifeut alam baharu? Harakatin wa sukunin. Meunyoe meugerak meuiem ka na, sama dengan toe jiôh pasti na. Meunyoe meugerak meuiem na, sama dengan ubeuet rayeuk pasti na. Meunyoe meugerak meuiem ka lheueh na, mulia hina pasti na. Meunyoe meugerak meuiem na, sama dengan dijih peurasaan mamèh ngon kureueng mamèh meusti na nangko. Nyoe nan sifeut alam, karena alam na dua boh sifeut, dua boh jih, jeuet na, jeuet hana. Sifeut nyang dua boh alam juga hana meusti baku satu. Jeuet na boh limeng, jeuet hana. Kemudian sifeut boh limeng pih jeuet na masam, jeuet hana nangko. Kiban na masam, até ka gèt tuha gèt masam, awai kureueng jeuet nangko. Jeuet na keureueng, jeuet hana, até ka rayeuk japli ka mirah ka keureueng, ya putéh ka lom keureueng nangko. Jeuet na carông, jeuet hana, gohlom na ileumèe carông. Meunyoe nan, apabila alam na dua boh sifeut nyang lahé meugerak ngon meuiem, maka menunjukkan alam nyoe hana abadi dan alam nyoe hana idong bak sot-sot. Apabila hana idong bak sot-sot, maka sama dengan alam nyoe geukheun beurubah. Idz lau kana wahidun minhuma qadiman, lama qabila ayyan adima abada asla. إذ لو كان واحد منهما قديما لما قبل أن ينعدم أبدا أصلا. Pakon keu jeuet nyang bahwa bandua meugrak ngon meuiem itu baharu, dikarenakan jikalau na satu daripada keduanya meugrak atau meuiem itu kadim. Satu mantong, meugrak sabe-sabe hana pernah na iem. Meuiem sabe-sabe nyang na hana grak. Andai kata meugrak nyang na sagai-sagai bak alam, adakala meuiem sagai-sagai nyang na bak alam, pakon hana meugrak karena hana sifeuet grak. Meunyoe nyoe tapeugah na bak alam lagée nyang ka na bak Allah Taala, لما قبل أن ينعدم أبدا. Sungguh akan hana gadôh barangkajan. Hana gadôh barangkajan, padahai kiban na barangkajan gadôh. Duek sibuleuen nyang ka u likot hana pre-pre ujeuen dan licém uroe nyoe ka thon Teungku. Sibuleuen nyang ka u likot aneuk miet payah tadingku, jinoe ka jeuet iplueng keudroe Teungku. Sibuleuen nyang ka u likot aneuk miet payah mantong ipiet mémeh, tapi uroe nyoe ka ék ilée Teungku. Menandakan nyang bahwa hana abadi bak sifeuet alam Teungku. Nyoe nan baroe jih ubeuet jinoe ka rayeuk, baroe jih bangai jinoe ka carông Teungku. Itulah tanda alam. Ha, tiada Teungku. Di gampông hana teupeu jih, bai woe sép carông ka. Memang ukuran Teungku. Adapun teubalek, yoh ijak sép tadi, dewa sép Tuhan Teungku ka. Meunyoe na ureuëng tanyong bakri, tuha that ka lagée, nyoe tanda lôn alam Teungku. Adapun tari that ka lagée, tanda lôn alam Teungku. Jadi meunyoe meunan, tanda bak alam bakri, itulah na perubahan. Pakon keu jeuet memang hai teurimong adam? لأن ما ثبت قدمه استحال عدمه. Karena barang nyang ka pasti qidam, bak barang nyan mustahil troh adam. Bak barang nyang ka mustahil, nyang ka na duek qidam, bak barang nyan barangkajan han troh adam. Allah Taala na kadim, kadim. Pajan gadôh carông Tuhan, hana sajan. Pajan gadôh Tuhan, hana sajan. Pajan gasien Tuhan, barangkajan hana Teungku. Teutapi bak geutanyoe kira-kira kaya, peue phon kon kaya, kon. Nyoe nan pajan gasien, ha, tapreh. Paleng-paleng saduek Teungku. 20 thon baru kaya, baru troh gasien, troh kaya. Paleng lama 20 thon kaya, droe lom gasien. Meuhan leubeh niet atau leubeh le, itu boleh jadi. 20 thon baru kaya, anté kaya 2 uroe, gasien lom Teungku. 20 thon baru kaya, anté kaya hana gadôh-gadôh lé, bisa jadi juga Teungku. Meunyoe nan, tiep barang nyang ka troh, musti hana abadi. Pakon keu jih hana abadi? Karena barang nyang ka troh nyoe kon qidam, meunyoe kon qidam sama dengan kon baka. Kesimpulan bakri, anté uroe nyoe neubi carông lé Tuhan, bék carông nyan tatakat han beudôh lé. Uroe nyoe neubi rayeuk lé Tuhan, bék tatakat rayeuk nyoe han ubit lé Teungku. Uroe nyoe geutanyoe berkuasa, bék tatakat sampai ngon barangkajan geutanyoe berkuasa. Jadi lagée nyoe kheueh makna jih nyang wajéb tayakini. Pakon? Karena bak geutanyoe adalah sifeuet nyang bak alam sifeuet berubah, karena bak geutanyoe musti jih jeuet na jeuet hana. Pakon keu meunan? Karena bak geutanyoe hana sifeuet qidam, maka hana mustahil akan troh adam. Ilat nyang keudua, ولا خفى أن كل واحد من السكون والحركة قابل للعدم. Dan ilat nyang keudua, hana ragu tiep-tiep satu daripada sukunen deunab teutap, harakaten meugrak atau meuiem, bandua jih maséng-maséng قابل للعدم, itu iteurimong bagi hana. Makna iteurimong bagi hana, ban tapasoe baterai lam jeuem udeb treut, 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 treut jak 2 buleuen itheun Teungku. Ban abéh baterai seungab. Tanda meunyoe nan, meunyoe ijak sabe-sabe, hana payah pasoe baterai Teungku. Meunyoe maté sabe-sabe, hana peue taboh baterai Teungku. Pakon keu meunan, sama dengan jih cit sifeuet jih maté, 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 maté Teungku. Nyan hana peue taboh sifeuet nyang kira-kira udeb. Udeb, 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 hana peue taboh sifeuet kira-kira jih nyang udeb Teungku. Nyoe nan, hana udeb jih meunyoe barang maté. Nyan sabe-sabe taboh tapasoe-tapasoe angén, peue pasoe angén Teungku? Hana pre-pre tapasoe angén lam bahan, tapi jih meunyoe bahan beukah. Paleng-paleng siri Teungku. Hék tapasoe meusineuk tan idong. Cuma karena hana taturi beukah, maka hék tapasoe Teungku. Di ureuëng nyang ka jiteupeue beukah, hai pasoe lé beh hék Teungku. Tapi bak geutanyoe hana peureulée teupeue beukah, nyang teupeue beukah Allah Taala Teungku. Beukah hana beukah bahan, nyang teupeue Tuhan Teungku. Maka karena Allah Taala neuteupeue beukah, han pasoe angén lam bahan nyan. Geutanyoe karena hana tateupeue beukah, maka hék tapasoe idong Teungku. Ya. Meunyoe geutanyoe neupeugah lé Tuhan keu ureuëng bangai, 20 thon jeuet dalam dayah, teutap bangai Teungku. Pakon? Karena lam tuboh kah hana layak neupasoe carông Teungku. Bahan beukah Teungku. Han soe turi, droe keuh Tuhan Teungku. Mai tanyoe pakri, tugaih tanyoe pasoe angén tangan Teungku. Idong, ka hék tapasoe angén, hai dong. Nyoe nan hai beukah. Péng habéh, gadoh di gampông na, teungku hék, anté woe geusot. Ban beukah. Hai dong angén. Mai keupeue pasoe? Nyoe tugaih Teungku wajéb. Nabi kan geuteupeue lé Tuhan Muhammad nyan sinyan hai patéh meuiman, tapi pakén keu Abu Lahab pakén peugah kan? Itu sawe Nabi, tapi inilah tugaih syariat tu. Tugaih syariat. Bèk tajak tanyong, nyoe cara ngon droeneuh carông, carông jeuet bangai, bangai, bèk jok anoe Teungku. Bèk meunan Teungku. Bangai tateurimong, carông tateurimong. Takalon teuntèe pakri, bangai hai tem carông atau bangai gohlom troh carông Teungku. Taci peurunoe Teungku. Meunyoe bangai gohlom troh carông, insya Allah meutuka bangai ngon carông. Meunyoe bangai kareuna hana carông, iwoe geusot Teungku. Nyoe bèk tunoe kurôn droeneuh beuet, adak nyang ka rayeuk that lagèe geutanyoe cit lagèe beuet phon Teungku. Man kalau takalon ka geupasoe, hai, pasoe lé teungku jih. Idong angan, idong. Berarti sama dengan jih, itu hana-hana baco. Dang-dang baco, dang baco terus jeuet Teungku. Deungoe geutak carông, truk terus truk. Ka baco Teungku. Ka bangai lom. Li'annahu qad syuhida adam kulli wahid minhuma. Li'annahu qad syuhida adamu kulli wahidin minhuma biwujudi diddi fi kasirin minal ajram. Pakon keu jeuet hana abadi, tiep-tiep satu daripada meugerak dan abadi itu jiteurimong bagi adam, hana musti. Hana musti carông sabe-sabe, hana musti rayeuk sabe-sabe, hana musti ubeuet sabe-sabe. Karena pakon? Sungguh disaksikan dengan secara kenyataan, peue taeu, ka deuh taeu adam tiep-tiep satu daripada keduanya dengan wujud lawan. Ka troh bangai, gadôh carông, ka troh carông, gadôh bangai. Meunyoe na item lawan Teungku, item gadôh, item hana abadi. Meunyoe lagèe nyan pakri, Nabiullah Adam jinoe hana lé, Nabi Nuh hana lé, Nabi Sulaiman hana lé, Rasul Muhammad hana lé, ureueng chik teuh hana lé, dak miteurimong wujud teuh sabe, hana meuninggai Teungku. Menandakan nyang bahwa tetap lagèe nyan Teungku. Pat takalon sabe deungon ka troh lawan maka gadôh peue nyang na, fi kasirin minal ajram. Kebanyakan daripada benda meunan takalon. Makna geutuléh kebanyakan daripada benda meunan takalon pakri, na benda nyang teuh na hana gadôh-gadôh Teungku. Syurga, nuraka, kemudian lauh, kalam, nyoe hana gadôh-gadôh Teungku, sampai ngon kiamat hana gadôh Teungku. Maka geukheun teuk na nyang teuh lheueh na, padahai jih kon kidam tapi baka, tapi nyoe kon baka. Bak Quran, apa nan, bak kalam, bak syurga nuraka nyoe kon baka, i baka Teungku. Hana neupeureuloh lé Tuhan. Meunyoe neupeureuloh, iteurimong reuloh karena jih na sifeuet, hana sifeuet kidam bak awai. Di jih sifeuet baharu. Meunyoe meunan, falazima istiwa'ul ajrami, falazima istiwa'ul ajrami fi dzalika. Maka adalah musti teuk sama seuluruh jirim bak demikian jidong ngon hana, ubeuet ngon hana, gadôh deungon hana. Wa idza sabata hudusuhuma wastahala wujuduhuma fil azali, lazima hudusul ajrami wastihalu wujudiha fil azali qat'an. Wa idza sabata hudusuhuma wastihala wujudihima fil azali, lazima hudusul ajrami wastihali wujuduha fil azali qat'an, listihalati infikakiha anil harakati wasukuni. Apabila sudah pastilah baharu keduanya. Baharu keduanya, makna baharu keduanya, yaitu jirim dan adalah jisim. Baharu keduanya meugerak dan meuiem. Apabila geutanyoe ka ék teuyakin nyang bahwa meugerak baharu dan meuiem pih baharu, dan mustahil wujud keduanya pada azali, dan nyang keudua adalah hai teurimong lé akai teuh bandua jih, bandua jih na bak azali, artinya meugerak ngon meuiem na bak saboh watèe. Pakri cit meugerak neupeugöt sigoe lé Tuhan, meuiem neupeugöt sigoe lé Tuhan. Meusapat meugerak ngon meuiem bak saboh barang hana neupeugöt. Meunyoe nyan ka tamaklum lé geutanyoe, lazima hudusul ajrami, musti akan meurumpok baharu alam, meurumpok baharu jirim, dan mustahil nanya jirim dalam ilmu azali secara qat'an. Mustahil bahwa di jih musti na, Hana. Pakon? Karena dia jeuet na, jeuet hana. Pakon keu jeuet na, jeuet hana? Sama dengan leungoe nyang na bak jirém, jeuet na, jeuet hana. Meunyoe leungoe nyang na bak jirém jeuet na, jeuet hana, maka jirém hana musti beuna. Ha, balek. Bak geutanyoe nyoe jeuet carông, jeuet bangai. Meunyoe nan geutanyoe musti carông, ha, nangku. Bak geutanyoe jeuet na, jeuet hana. Apakah manusia na musti na? Han. Nyoe nan alam semesta jeuet na, jeuet hana. Meunyoe jeuet na, jeuet hana, na wajéb di Allah geupeugah alam? Hana. Pakri cit, jeuet neupeugah, jeuet han saja. Ha, inilah makna jih. Pakon keu jeuet, jeuet neupeugah, jeuet han? Karena hana wajéb na dan hana wajéb hana nangku. Meunyoe wajéb hana, hana peugah. Meunyoe wajéb na, hana peugah. Pakon? Taklok kudrah iradah bak mungkin. Meunyoe na taklok kudrah iradah bak wajéb, wajéb geupeugah droe nangku. Meunyoe taklok kudrah iradah bak mustahil, wajéb neupeuhana aneuk. Meunyoe nan, karena droe barang jeuet na, jeuet hana, maka sama dengan neupeugah pih jeuet na, jeuet hana. Ateueh nama barang, ateueh nama Allah Taala. Ki siban neupeugah lé Tuhan jeuet na, jeuet hana. Ya, baru kembali. Peue atra nyang neuteupeue lé Tuhan. Benda nyoe neuteupeue na, beugöt. Benda nyoe neuteupeue hana, hana beugöt nangku. Apabila ka neuteupeue na, nyan ka kon lé jeuet neupeugah jeuet han. Apabila ka neuteupeue hana, han jeuet lé jeuet neupeugah jeuet han. Ki siban, meunyoe benda ka neuteupeue na lé Tuhan, musti neupeugah. Meunyoe benda ka neuteupeue hana lé Tuhan, sagai hana peugah. Jadi, peue cit jeuet neupeugah jeuet han, benda ateueh nama benda, Allah ateueh nama Allah, hana meuikat adalah peue atra nyang ka neuteupeue dan kiban nyang ka neuteupeue lé Allah Taala nangku. Kemudian, wabil jumlah, fa hudusu ahadil mutalazimaini yastalzimu hudusal akhar daruratan. Wabil jumlati, fa hudusu ahadil mutalazimaini yastalzimu hudusal akhari daruratan. Deungon teucok keusimpulan penjelasan pertama sampai ngon enoe ka panyang, peue keusimpulan, hudus ahadil mutalazimaini, apabila baharu salah satu daripada dua barang nyang item glah. Meunyoe kon meugrak, meuiem, meunyoe kon meuiem, meugrak. Meunyoe meugrak sama dengan baharu, maka meuiem pasti musti baharu. Meunyoe meuiem ka takheun baharu, maka meugrak maka ituntut jiakan baharu. Meunyoe na apabila ka tamaklumi salah satu daripada dua barang nyang item glah meugrak ngon meuiem baharu, alam baharu, sama dengan meugrak ngon meuiem pakri, maka yastalzimu hudusal akhar daruratan. Benda jeuet na, jeuet hana, sifeuet benda jeuet na, jeuet hana. Meunyoe geutanyoe jeuet neupeugöt jeuet han, sifeuet nyang na bak geutanyoe jeuet na, jeuet hana. Geutanyoe jeuet na, jeuet hana, bak tuboh geutanyoe jeuet meugrak, jeuet meuiem. Bak geutanyoe jeuet na, jeuet hana, bak tuboh geutanyoe jeuet carông, jeuet bodoh. Bak geutanyoe kira-kira jeuet na, jeuet hana, bak geutanyoe jeuet kaya, jeuet han nangku. Itu talazum kheun, itu leupah nangku. Kemudian apabila lagée nyoe, wa idza stabana bihadza hudusul alami lazima iftiqaruhu ila muhdisin. Wa idza stabana bihadza hudusul alami lazima iftiqaruhu ila muhdisin. Apabila sudah nyata dengan peue atra nyang neupeugah uraian meunokali niku, peue atra nyata baharu alam. Lheueh uraian satu, dua berikutnya sampai akhir, tacok kesimpulan nyang bahwa alam nyoe dudoe na, alam nyoe ubah-ubah. Meunyoe ka tateumé kesimpulan lagée nyan pakri, lazima iftiqaru. Meunyoe ka takheun jih ubah-ubah, ataupun ka takheun jih baharu, maka musti jimeuhajat lé alam nyoe keupada ureuëng nyang peuubah, atau meuhajat keupada ureuëng nyang peubaharu. Meunyoe ka meuhajat keupada ureuëng nyang peubaharu, harôh na ureuëng nyang peubaharu. Pakon geumanan meunyoe baharu keudroe hai tem? Li'annahu law lam yakul lahu muhdisun, andai kata hana nyang peuleungoe, atau hana nyang peuseungab, atau hana nyang peutoe, atau hana nyang peujiôh, pakri cit toe keudroe, carông keudroe, udeb keudroe, rayeuk keudroe, bal hadasa binafsih, tetapi adalah meurubah keudroe nangku. Nyan meunyoe meurubah keudroe hana ureuëng peubah, lazima ijtima'u amraini mutanafiyaini. Ka mungken meusapat dua boh barang nyang beurlawanan. Meusapat adalah meugrak ngon meuiem, meusapat nyoe deungon kon nyoe, meusapat itam deungon kon itam. Ha mungken nangku. Toh dua boh barang nyang sama meusapat hai tem, Wa humal istima'u, wa huwa al-istiwa'u warujhan bila murajjih, yaitu sadub ngon brat tapi hana tukang peubrat. Kiban sadub ngon brat Teungku, hana tukang peubrat Teungku. Tapeuduek padé 20 kilo. Tapeuduek aneuk timbangan 20 kilo Teungku. Hôi jak Teungku. 6 kilo hôi jak, lidah céng hôi jak Teungku. Tapeuduek aneuk 20, tacok padé, tapeuduek dua, paih 20. Ék tem ék itreun? Han Teungku, pakri cit ban tapeuduek aneuk 20, peuduek padé Teungku. Oh, kira-kira jih niet padé Teungku. Niet padé Teungku. Hai beudôh, le padé leubeh Teungku. Nyoe na meunyoe kon geuhon aneuk kilo sama dengan jih niet padé. Nyan keu murajih Teungku. Karena bunoe antara na ngon hana sadub, jinoe ka na. Pakon keu jeuet na bunoe? Dikarenakan karena na peulaén siblah teuk, maka meutamah reunoe atau meutamah reudeh. Meunyoe nan, pakri cit, karena geuhon padé, ipeuduek aneuk 20, itamah Teungku, meujungkat ôn céng, icok aneuk limong sineuk teuk ipeuduek, paih 25, berarti 25 kilo Teungku. 30 kilo, icok aneuk 10 neuk itamah, sama dengan 30 kilo Teungku. Atau tali peugöt aneuk 20, ipeutarek angka kilo bak mata 10. 20 alat geuhon, 10 alat mata kilo, ya 30 Teungku. Beusadub keudroe nyang item Teungku. Nyoe nan, nyoe dali nyoe iteumé lé akai manusia, dan dali nyoe iteumé meunan kheueh huköm nyang neupeugah di Teungku. Apabila meuhajat barang nyoe kepada baharul alam, maka dua boh barang nyang sama-sama hana mungken troh meunyoe kira-kira hana nyang meuhajat dan hana ureuëng nyang peuna laén. Meunyoe meuhajat deungon droe jih, lazima sunggoh meusapat dua boh buet nyang sama, dua boh buet nyang meulawan, yaitu toh dua boh buet nyang meulawan, sadub ngon brat tiga, bila murajjihin, hana tukang peugeuhon. Apabila hana lagée nyoe, maka deungon seundiri jih akan hana mungken jeuet, yaitu deungon hana tukang peugeuhon. Pakon? Li'anna wujuda kulli fardin min afradil alam. Karena bahwasanya na tiep-tiep barangkapeue daripada alam, ureuëng, binatang, manok, eungkot, itu musawin li adami. Antara na ngon hana sadub, antara brat deungon geuhon sadub. Apabila musawin antara adam bagi kira-kira jih ngon barang na, kemudian wa zamanu wujudihi musawin li ghairihi minal azminati. Na, kemudian masa jih, itu adalah kira-kira jih sama bagi kon masa nyang na daripada jih. Meunyoe nan na poh 10 ngon kon poh 10, na poh 11 sama Teungku. Na poh 11 ngon kon poh 12 sama. Peue sama, hideh pakai zameun, hinoe pakai zameun, cuma zameun jih poh 10, zameun nyoe poh 11 Teungku. Kemudian musti na sama antara satu dengan lain, pane sama daripada zameun dan sama juga ukuran zameun. Cuma khusus ipakri, meunyoe poh 10 5 minét, atau poh 11 5 minét cit. Apabila inilah sama zameun dan ukuran zameun nyang makhsus, musawin li sairil maqadir, sama dengan ukuran-ukuran yang lain. Wa makanuhu alladzi ikhtassa bihi musawin li sairil amkinah. Meunyoe bak teumpat nyoe sama dengan, teuntée sama ngon teumpat laén. Meunyoe memang uroe nyoe, sama ngon uroe laén. Meunyoe jihat jih rot barat, sama dengan beulah timu. Kiban sama rot timu, rot noe meujihat, rot déh juga meujihat. Wa sifati makhsusah musawiyah li sairi sifati. Sifeuet nyang ka teuntée putéh sama dengan sifeuet laén. Kiban sama dengan sifeuet laén, meunyoe sifeuet putéh musti, sifeuet itam musti cit Teungku. Nyan mandum-mandum saboh barang nyang jitem dua macam, fahadhihi anwa'un, fahadhihi anwa'un, kullu wahidin minhuma fihi amrani mutasawiyani. Ini adalah le that model, le that curak, tiep satu daripada na watée, na teumpat, na potongan, na warna, itu mandum-mandum satu daripada jih tetap dua boh peukara nyang sama-sama keduanya. Na hana. Itam kon itam. Arah nyoe arah jih. Falau hadasa ahaduhuma binafsihi bila muhdisin, troh keudroe hana soe peugöt. La tarajjaha ala ma qablahu ma'a annahu musawil lahu. Sunggoh geuhon keu blah déh padahai rot noe pih sadub hana tukang peugeuhon. Hana mungken geuhon siblah antara blah rot déh ngon blah rot noe sadub meunyoe keubeutulan hana nyang tukang peubrat. Pakon keu nyang meunan? Id qabulu kulli jirmin lahuma ala haddin sawaun. Karena jiteurimong di saboh-saboh benda antara leungoe deungon meugrak, antara na deungon hana, itu sadub. Na dub nan, hana dub nan, jeuet dub nan, hana jeuet dub nan. Artinya, geutanyoe rata jeuet ngon hana jeuet, sadu. Man pakon jinoe ka jeuet? Penyebab jih nyoe. Antara jeuet ngon hana jeuet, jinoe sadu, pakon jinoe ka hana jeuet? Sebab jih nyoe nangko. Meunyoe nan, beuna salah satu daripada pihak nyang ketiga untuk mengadakan barang nyang golom ada, beuna satu pihak ketiga untuk meniadakan barang yang sudah ada. Barang nyang golom na, nyak na, beuna Tuhan tukang peuna. Barang nyang ka na beubèk na, beuna Allah tukang pinah. Meunyoe meunan, hana neubri lé Tuhan, adak hék that tapeusaha, hana meurumpok. Hana neuiradah lé Tuhan, adak hék that tapaksa beugadôh, teutap asot. Hék tameuubat lagèe hék tem puléh pakri, hana neupeupuléh lé Allah Taala. Kemudian, hék tamita beurugoe pakri, hai tem rugoe, karena neupeuselamat lé Tuhan ateueh bala. Ha, inilah yang kira-kira kesimpulan nyang ka nyatakan lé Teungku dengan hana meudisin. Pakon keu jeuet hana mungken sadu antara satu dengan laén, sungguh meurumpok meuteumé sesuatu daripada alam binafsihi dengan hana mujid. Meunyoe item meusapat pakri, lazima ijtima'ul istiwa war rujhan, ka meusapat geuhon ngon phui, ka meusapat dua barang na ngon hana, padahai dua barang nyan mutanafiyani. Dua barang nyang item meusapat. Meunyoe meusapat dua barang nyang berbeda dan tiga watèe, wa dzalika muhal, itu hai tem lé alam. Fa idzan, meunyoe meunan tacok kesimpulan pakri, laula Maulana Ta'ala alladzi khassa kulla fardin min afradil alam bima ikhtassa bihi lama wujida syai'un minal alam. Andai kata hana Allah Taala nyang peuteuntukan sesuatu daripada sesuatu, Allah nyang peuteuntèe na, Allah nyang peuteuntèe pajan na, Allah nyang peuteuntèe kiban na, sangkira bèk na Tuhan, maka sungguh nyang bahwa ma wujida syai'un minal alam, sapeue han akan jeuet. Nyoe nan barang nyang ka na lam alam ka na nangko, tanda na ureueng peuna. Barang nyang alam ka iminah-minah uroe, tanda na ureueng atô uroe. Barang nyang peuna ka na warna, tanda Allah tukang jok warna nangko. Lahé geutanyoe saboh ureueng chik teulimong, teulimong macam nangko. Meunyoe kon Allah nyang menentukan pakri nangko. Meunyoe kon Allah nyang menentukan nangko. Sungguh nyang bahwa na saboh atoran nyang na teumpat kandungan nangko. Lam kandungan teuh na saboh atoran nangko. Asai tapeutamong bahan lam atoran tersebut akan lahé nangko. Itempo nangko. Sira ureueng na peugah bolu, bolu eungkot kiban peugah nangko. Beujeuet bolu eungkot nangko. Geupeugah geuputéh-putéh jih eungkot atau geuplè kira-kira teupông lam bolu nyang ka gama eungkot nangko. Ban geuplè lam gama eungkot, enteuk masak, enteuk jeuet keu eungkot nangko. Mata tanyong, dalam kandungan na saboh potongan di nangko. Atau le-le potongan. Nyoe itamong lam potongan nyoe inong, itamong lam keudeh agam, itamong nyoe putéh. Na nangko. Na nangko. Bahan baku sama, tapi enteuk teubiet ka beda nangko ka. Nyan, carong Tuhan, leubeh carong nangko. Tamong sawét lam pabrik nangko. Nyang minyeuk leubeh sa keudeh teubiet, jeuet leubeh moli nangko. Minyeuk leubeh dua jeuet tamong minyeuk curah. Nyang keulhèe jeuet teubiet keudeh nangko. Kira-kira jeuet keu laén nyang daripada tanyoe nyang minyeuk biasa nangko. Ka minyeuk jeuet, minyeuk kulét tok nangko. Nyan ureueng itu peugöt. Allah na dialog hanjeuet nangko. Nah, ini dah yang dipeugah oleh Tuhan, "Huwallahul ladzi yusawwirukum fil arham." Droe keuh na katuri, lôn tukang peubah warna lam kandungan. Lôn peugöt keu inong, lôn peugöt keu agam, lôn peugöt putéh, lôn peugöt itam, lôn peugöt rayeuk bacut, lôn peugöt paneuk bacut, nyan buet lôn nangko. Ha, jadi menunjukkan yang bahwa na Allah Subhanahu wa Taala daripada tukang nyang mengatur, meunyoe han lama wujida syai'un minal alam. Fa subhana man afsaha biwujubi wujudi. Maka maha suci Allah yang paling jroh tentang hai kewajiban na Tuhan, wa wujubi iftiqaril kainat, dan saboh Tuhan saboh zat yang wajib jimeuhajat lé tiep-tiep alam ban bandum kepadanya Allah. Bak Allah Taala na sifat iftiqar. Tabaraka wa Ta'ala, maha suci Allah Taala daripada segala sesuatu. Fa qauli lazima ay yakuna ahad amraini mutasawiyaini, a'ni bihima al-wujud wal adam, wal miqdar wal makhsus, wa ghairuhu, wa nahwi dzalika mimma dzakarnahu anifan, wa baqil kalam wadih, wa billahi taufiq. Nyoe nan kalimat nyang neukheun lé Teungku likot putra Teungku, yaitu nyang ka neukheun ay yakuna ahad amraini mutasawiyaini, makna pakri, yaitu na ngon hana sadu. Meuuko ngon hana meuuko sadu. Demikian pula poh 6 ngon poh 6 sadu. Demikian jinoe ngon singoh sadu. Nyoe mandum-mandum makna dua amraini nyang mutasawiyaini, Antara rayeuk ngon ubeuet hana beda bak Allah Taala, antara uroe deungon malam hana beda bak Allah, antara toe deungon jiôh hana beda bak Allah, menunjukkan pakon toe na nyang peutoe, pakon jiôh na nyang peujiôh, pakon uroe Senin na nyang menentukan, pakon malam Minggu na nyang menentukan. Nyoe nan, soe nyang tentukan mandum adalah saboh zat nyang han ék tulak lé ureuëng laén, yaitu penentuan Allah. Kemudian nyang ketinggalan bicara tentang hai sifat-sifat Allah Taala itu yang menyangkut dengan nyoe peue lam nangku wadihun, hana payah peugah lé, wabillahi taufik. Antara neupeugah nyang bahwa nyan makna sifat wajib na Allah, nyang laén bak nyoe na payah tamah lam bacut teuk, nyang iteumé lakée tina Tuhan, meunyo ka lôn peugah ilôn gaséh, menurut ukuran nangku. Meukurot ukuran nangku peugah kitab, dum nan neupeugah ka muphom bak ureuëng seudang. Hana sie ureuëng carông that, hana sie geutanyoe bangai that nangku. Meunyoe ureuëng carông that, meucék na wadah nangku bacut peugah muphom ju nangku. Ureuëng bangai that, ha, sie dunoe dak deuh that peugah, pih deuh that ju nangku. Jinan deh nangku neupeugah takaran-takaran aghlabiyah. Dum nan ureuëng seudang ka muphom, ka muphom. Na payah tapeugah lom beusadu iteumé lé ureuëng bangai, hanjeuet. Na payah tacok lom kira-kira siat mantong nyang iteumé lé ureuëng carông, hanjeuet nangku. Jadi meunyoe meunan, sistem nyang tabri sistem seudang nangku. Meunyoe tinggi that, iteumé lé ureuëng. Meunyoe rendah that, beu ureuëng, cok deungoe. Nyan keu dali adalah dali wujud Allah Taala wajib na. Baru ukeue dali wajib qidam nama. Qidam baka wujud nyoe keu nyoe ka jameun kali likot, nyoe keu jih wajib teuma. Na qidam, na wujud kali likot, keu dali na nyan wajib. Ha, baru nyang keudua. Kajian ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, Abu. Kiban nyang teumaksud deungon peungeurtian syuhud asma dan sifat dan syuhud zat? Ya. Kalimat syuhud adakala jiduek bak zat, adakala jiduek bak sifat. Allah Taala saboh zat nyang wajibil wujud dan Allah Taala na sifat. Sifat nyang na bak Allah Taala adalah sifat kamal. Tingkat geutanyoe adalah tamaklumi, adalah ilmi, adalah zat dan ilmi sifat. Nyoe geutanyoe nangku. Nyang meunokon nyang ka tabeuet, nyan untuk na ilmu, na sifat. Ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam tinggi kon ilmi zat, kon ilmi sifat. Pakri cit syuhud zat, syuhud sifat. Makna syuhud zat dan syuhud sifat, meunyoe tanyoe tateupeue capli keueung, meunyoe di ureuëng jih geurasa keueung capli. Na muphom dah jaweueb nangku? Di ureuëng jih geurasa keueung capli. Geurasa capli, na, geurasa kiban keueung capli. Geurasa capli, na, geurasa keueung capli, na. Geurasa capli na sama dengan itu syuhud zat. Soe Allah. Geurasa adalah syuhud sifat, ubena kiban sifat Allah. Tapi nyan kon geuilmi, syuhudi nangku. Dih bak tuboh geuh. Inilah nyang kheun makam zuki. Nah, jadi laén makam zuki, laén makam ilmi. Na makam, na. Ka troh bak geutanyoe, terserah geutanyoe nangko. Meunyoe sidroe ureuëng ka troh bak makam syuhud zat dan syuhud sifat, sama dengan zikir gobnyan termasuk adalah Allah, Allah, Allah. Hana sapeue na laén, nyang na, nyang na, nyang na, nyang na, nyang na, laén tu. Itanyoe kira-kira jih tateupeue na Allah dan tateupeue na teuga bak Tuhan. Di ureuëng jih geurasa na Allah dan geurasa na teuga bak Tuhan. Sama dengan tateupeue na ngon teurasa na, meusiminét hana glah nyoe rasa na. Meunyoe tateupeue na, ahli tateupeue jeuet hana lé teuingat ngon geutanyoe. Tateupeue capli keueung mantong, selesai masalah. Tapi meunyoe teurasa capli keueung hana itém gadoh-gadoh nangko, lagée geurasa sakét igoe bak ureuëng sakét igoe nangko. Geutanyoe tateupeue sakét igoe, sidroe teuk geurasa sakét igoe nangko. Teungeut, jaga, beungoh, seupôt, sidroe ramé jih hana piôh-piôh nangko. Meunan geurasa sakét, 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 sakét nangko. Meunyoe meunan hana sapeue na dipike laén keu sakét. Sapeue tan nyan ngon Allah, Allah, Allah. Kat, kat ko? Nyan ban, nyan ban menjadi ulôn tuan. Sudah. Jirim deungon jisim. A'radun deungon sifatun, Teungku. Jirim deungon jisim. Jirim tanyoe bak lheueh mantong. Sesuatu nyang maujud na kira-kira dua. Na wujud bidzat dan na wujud bil ijad. Alam wujud bil ijad. Alam pinah Allah sidroe. Laén alam mandum. Nyoe wujud bil ijad. Na ngon payah peuna. Meunyoe na ngon payah peuna sama dengan dijih payah dua peue. Nyang pertama beuna mukhasis. Dah. Na ureuëng peuna. Dan nyang kedua adalah beuna mahal, na dari bahan peuna. Peue atra keu bahan baku nyang jeuet keu jih, resep geukheun. Dan kemudian teulheueh na bahan baku, soe tukang peugét bahan baku nyan, sehingga nyak jeuet laju. Ateueh nama na meusapat dua peue geukheun dia jismon. Pakon geukheun jisim? Karena bak jih na tarkib, nyoe nyang singkat kata. Na meususon, na bahan. Hana tapike padum boh bahan, dua, lhée, 10, itu hana bila pike nyoe. Setiap sesuatu nyang ka lheueh na bahan, maka barang tersebut ka jeuet keu jismon. Sesuatu nyang jeuet keu jismon, maka satu saat dia payah takheun dia jirmon. Pakon takheun jismon? Karena na susunan. Pakon takheun jirmon? Karena ta'khuzul mahal. Tangieng nangko. Meunyoe tangieng karena dijih ka jeuet na dua macam bahan, geukheun jih jismon. Mengingat karena teulheueh na bahan, maka jih teupeuduek icok lapang, maka geukheun dia jirmon. Meunyoe meunan nyang toh jirmon, pakon geukheun jirim, karena teupeuduek icok teumpat. Man pakon jih geukheun jismon, karena bak jih na meususon. Sekaligus, meunyoe ka takheun dia itu jirmon, sama dengan hana payah peugah jismon. Meunyoe ka taakui sama dengan na susunan, sama dengan hana payah tapeugah dia itu dia jirmon nangko. Apabila ka seubut jirim, leubeh awai secara ta'akul wujud jisim. Apabila ka jeuet keu jirim, maka tahap keulhée ta'khuzul mahal. Apabila sesuatu nyang icok teumpat, geutanyoe duek ka teuduek ateueh teumpat duek. Nyoe geutanyoe karena teuduek ubé lapang droe teucok geukheun jirim. Teutapi geutanyoe beubarô jeuet beuna asoe, beuna tuleueng, beuna darah, beuna jeuet keu ureuëng, maka ateueh nama na tanyan geukheun jisim. Meunyoe meunan nyang cok teumpat, nyang cok teumpat kon ureuëng. Nyang cok teumpat kon ureuëng, Teungku. Peue cit nyang cok teumpat? Bahan nyang na bak ureuëng, Teungku. Muphom, Teungku? Nyang peureulée keu uruek di tapeugöt taméh meuseujid, kon taméh peureulée keu uruek, Teungku. Taméh hana peureulée keu tanoh jih. Nyang peureulée keu uruek adalah bahan nyang jeuet taméh, Teungku. Watée keu uruek tatanyong bak tukang, keupeue lôn peudong taméh nyoe? Kon, Teungku. Keupeue cit? Lôn muplè seumén, batée, beusoe, anoe, Teungku. Pakon? Kareuna ngon geuplè atra nyan jeuet keu taméh, Teungku. Yoh gohlom geupakèk seumén, beusoe, anoe sama dengan na taméh, tapi pat tapeudong? Lam ulée, Teungku. Hana peureulée peudong ateueh aleue, Teungku. Nyoe nan Allah Taala na peureulée geuduek ateueh arasy, Teungku? Meunyoe geuduek ateueh arasy sama dengan ta'khudul mahal, Teungku. Cok teumpat. Meunyoe Allah ka neuduek ateueh arasy sama dengan arasy itu teumpat. Meunyoe Allah ka neuduek ateueh arasy itu sama dengan Allah Taala itu jirém. Meunyoe Allah Taala jirém sama dengan Allah Taala itu jisim. Meunyoe Allah Taala jisim sama dengan Allah Taala itu hana lé ahad karena ka tarkib. Itulah perbedaan jirém dengan jisim. Kemudian dapat dah beda dengan sifat dengan arat. Sifat adalah saboh barang nyang kira-kira jih mausufun bi sifat. Itu adalah dijih satu macam sifat. Dan kemudian arat juga itu dijih karena dijih meuhajat kepada peue laén, maka geukheun dia arat, Teungku. Tapi meunyoe sifat adalah bisa jadi dijih mausufun dia, bawaan. Ateueh nama jih barang maknawi adalah dia itu boh nan jih arat. Ateueh nama dijih hana paidang geukheun dijih peue laén. Droe putéh itu saboh macam, hana paidang putéh itu saboh macam kheun, Teungku. Droe keueung saboh macam, hana paidang keueung saboh macam, Teungku. Pat jidong keueung, lé keueung jimeuhajat bak dong jih, nyoe geukheun adalah ardun. Pi droe keueung ateueh nama keueung, itu kheun sifatun. Keueung ateueh nama keueung itu sifatun. Pat jidong keueung itu ardun. Ada nyoe pakri dua kali ngieng cit. Nyang droe buet itulah barang dong bak gob. Kheun teuk sifat itu ta'khudul mahal. Kan tu. Nyan dengan sendiri jih. Sendiri jih nyan, Teungku. Kullu jirmun jismun. Ya, Teungku. Jadi Allah Taala laisa jirman wala jisman, Teungku. Beutôi, Allah Taala kon jirim, Allah Taala kon jisim. Meunyoe Allah Taala kon jirim dan Allah Taala kon jisim, sama dengan Allah Taala hana ta'khudul mahal. Ha. Ya, terus itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku yang dimuliakan, nyoe pertanyaan yaitu masalah TK. Sidroe ureueng untuk disedekahkan ke masjid dan juga oleh ureueng 7.000. Maksudnya, adalah tujuh kepada nazir. Oleh nazir dipergunakan barang yang diwakafkan atau disedekahkan, trok sibeutôi, baru dipergunakan. Jadi pertanyaan, pahala sedekahnya, peue watèe tanyoe tabloe seumén atau watèe tanyoe pakai? Nyan nyang pertama. Nyang kedua, yub tabloe pat? Watèe tabloe phôn, na 15.000. Tetapi sibeutôi watèe pakai, ka leubeh 100.000. Dan péng nyang tanyoe bloe nyoe, nyan ka geupeurgunakan oleh ureueng phôn. Nyan pakriban penjelasan. Sudah, ya. Wakaf saboh barang nyang kira-kira tapakai manfaat hanjeuet pakai abéh in. Nyan lé phon. Nyang geukheun wakaf saboh barang nyang tajok bak teumpat keubaikan, tapi watée geupakai di jih hana abéh in. Hana sit wakaf saboh piréng bu, nyan jeuet. Wakaf saboh glah ié, han sah. Wakaf péng, han sah. Pakri cit, tawakaf nyang hana abéh in, manfaat tacok. Kalau manfaat jih nyang tacok kon in jih tapakai, maka nyan benda nyan sah wakaf. Barô keumbali peue atra syarat sah wakaf. Barô syarat-syarat ureuëng wakaf, beuna ureuëng wakaf. Si wakif wakaf. Beuna kira-kira jih ureuëng nyang teurimong. Dan beuna teumpat tatuju ho tajok. Kemudian, lam dua macam tersebut, óh ka tajok lé tanyoe saboh barang keupada saboh teumpat. Nyang barang nyan tajok barang nyang hana abéh in. Tajok keupada saboh teumpat, lheueh tajok sipo barang nyan nangko. Lheueh tajok barang wakaf lé geutanyoe jok ho-ho nyang tajok, maka kon lé atra geutanyoe dan kon atra ureuëng teurimong. Atra geutanyoe kon lé, atra ureuëng teurimong kon lé nangko. Sipo cit atra nyan, atra Tuhan. Sehingga lam kitab wakaf kheun, apabila jiwakaf lé si wakif saboh-saboh benda, maka intiqal milik daripada barang mauquf ilallah. Meuminah milék bak barang nyang ka tapeugét keu benda tawakaf, meuminah milék keu Tuhan nangko. Apabila meuminah milék keu Tuhan, sama dengan jih tajok barang keu Allah Taala nangko. Peue ka tapakai, peue ka lôn tapakai, lôn Tuhan, Tuhan kheun ka na pahala nangko. Pakon ka jeuet pahala, ka lheueh tajok keu Tuhan nangko. Sama dengan itulah milék Allah Taala. Tapakai atau gohlom tapakai, ka lheueh nangko. Kemudian tajok DO seumén nyang geuwakaf nyan, peue nyang geujok nyan kira-kira jih DO, peue nyang geujok nyan seumén nangko. Nyan DO bak jaroe tanyoe, DO peue seumén nangko. Seumén nangko. Meunyoe kon seumén, di nyoe pakai tuka nangko. Nyan kon jih DO barang, jak cok barang nangko. Nyoe Teungku, lôn tuan jok tanoh sikrek keu Teungku, kira-kira keu wakaf meuseujid. Tajok akte Teungku tajok. Hana tamé tanoh, jeuet lé. Mungken tamé tanoh, teuangkat nyoe pat tanoh sikrek, hana mungken Teungku. Nyoe tu. Sama dengan inilah keupeue tanah pat tanoh Teungku. Kemudian dari tajok 65, 10 thon baru geupakai. Apakah memang harga nyang geupakai, peue seumén nyang geupakai ni? Seumén, rajih takeubah 20 boh, dia cok padum ni. 20 boh ni. Jadi nak basah ni. Hana leubeh, hana ék ni. Terkecuali nyoe singoh hana lôn cok seumén, lôn cok péng. Nyan ka laén masalah ni. Nyan ka laén masalah. Tapi persoalan jih bunoe adalah meunyoe harta nyan ka jeuet keu mauquf, intiqal milik ilallah, apabila ka meuminah milék kepada Tuhan, soe jeuet kutak-katik ateueh barang nyan, meusidroe hanjeuet. Tabri hanjeuet, tawakaf hanjeuet, sapeue hanjeuet lé, kira-kira tajok u laén lom, tapeubloe hanjeuet nangko. Pakon? Karena undang-undang hibah beuna kira-kira milék ureuëng nyang hibah. Undang-undang meuseudeukah beunyoe atra geutanyoe sibagai ureuëng po meuseudeukah. Undang-undang peubloe beuna ijab dan kabul antara ureuëng po hana. Meunyoe tapeubloe atra wakaf, ureuëng bloe ka meusawa nangko. Pihak pertama, pihak kedua pembeli ka meusawa. Pihak pertama penjual jih sawa teuken. Panitia teuken, keu atra nyan nangko. Terkecuali jeuet, teuken Tuhan di miyueb nangko. Jeuet nangko. Keujih jipeubloe hana soe teuken nangko. Jadi tingkat di lôn tuan bakri. Ha, di lôn tuan meunan kira-kira jih. Nah, musti tajok seumén, beuseumén, tamé keunan meuseujid, jeuet jok DO di lôn tuan nangko. Lôn na seumén lipèt 20 boh sak, sama dengan jih neutulông jok cok sak lé droeneuh, lôn mubi keu meuseujid, droeneuh keu waki dong jok cok sak. Jok jih lah. Sang meunan nangko. Pane, pane meucéh seumén nangko. Ka hana peumeri ada seumén. Seumén nyoe ka hana syarat nangko. Iya, buah, pakai, pakai terus 10 thon baru pakai, kemudian iban, bagi senasib. Iban? Simen baru pakai 30 thôn. Sebab hana bangun dah. Nyang keuh jok lôn pakai kana pahala keu ureueng wakaf lheueh. Kali geujok Tuhan pulang. Meunyoe han tawakaf tanoh hana pakai-pakai 20 thôn, glé, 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 glé nan nangku ka. Artinya 20 thôn baru jak rok teuglé nangku. 20 thôn hana pahala, hana ureueng pakai nangku. Itu kan hana pahala nangku. Sabab kon pahala tajok wakaf beuna ureueng duek tu artinya nangku. Hana ureueng duek baik keudeh nangku. Kiban, na lom tu. Sudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.